Guys, timing kayo ba sa ako ang pag-ari diri sa mo ang bukid na fiesta. So tanawa ninyo guys kung unsa ka kalisod sa agianan diri. Tanawa guys. Tanawa. Makuyawan ta ni matagak. So mao ni siya guys, kung ganahan ka mamista. Balag lisod ang dan. Basta magapamista lang ta guys. Oh, tanawa. Huh! Inig ko na sa dani. Mga mamistahay Tanawa guys, lisod kay sa nang agianan niya. Maulagi kay fiesta, so ato yung arion. Tanawa guys. Tanawa ninyo sa kalisa. Kuyawan jud ta manawa. Oh? Oh ni siya. Basta mamista ka guys, bahala kung sa kalisod ang agianan guys. Ato yun ang arion. Oh? Tanawa oh. Inigpadong na sa dani uli. Hangak na pod. Singunani kanindot basta fiesta sa bukid guys. Nasa? Ha? Tanawa. Awa, nindot kay ang view guys oh. Oh? Oh? Lisod kay agianan. Oh, lisod kay agianan oh. Lisod kay agianan.